Andorang sota mulai parminggu otta, martang yang nahohom mahita saluhutna. Saluhut parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amang inang remaja dohot naposo bulung, naman dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta marsada-sada. Kurian itu hatta nahinahan nolongan, marsada ni roha mahita sadarion, lau mamuji Tuhatta di minggu parjolo dung Epipanias. Topik ni minggu ta sadarion ima, hati goran ni dibata dipahot di bagasan Yesus Kristus. Tapuji ma debatata marhite ende sian buku ende ono puluh tolu ayat sadaro di tolu, Yesus hodo saya toktong. Yesus hodo saya toktong, dihapusi roh David, dan ditandang peruan, ikut dengan Nabi. Tanda hodo padani di bagasan Darwin, nangguar budak hatam ikut damondo begeyon di bagasan Huria, ragir-gir lamaradehon, rohani ruas nai, bahet bagas jurubi. Nabi dan Musa sedih, penguluh onton di Nabi. Nasihat Tuhan berlaku musti omong Nabi. Nang bitaw ng baruon, kung di humahabiyon. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo ninna Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinondang maho,
aina Roma nama nondangi ho, jala hamuliaon ni Jehovah bitsar di atasmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amana marasi roha, hudok hami maluete tuho, sian nasa rohanami, ala di jauho hami sian haholomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai tondim nabadiai mahami, asalam ganda haporsian nami, jala asalam badia parange nami, unang marlidang binahen ni portibion, asa sahat hami rap dohot akkana porsea di guarmu, tu hangoluan nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udun. Marende hita sian buku ende nomor 65 ayat 2 majupang tahun naim baruan. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima sian 5 Musa 10 ayat 12. Nuaing pe ale Israel, ahado na pinangido ni Jehovah debatam sian ho, nda asal marhabiaran ho tu Jehovah debatam, jala marparange ho disaluhut dalanna, uhud marroha haholongan, mida ibana dohot mangoloi Jehovah debatam, sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem. Ima sahatna, atong rap mangido gogo mahita, tu adopan ni debata, laho mangulahon nahobar tu patiki. Ale Tuhan debata, tay pargugui mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 60 ayat 2 dohot tolu, Yesus sai urupi hami. Tato poti madosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus.
Hodo debata pargogo na suatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akkana huula hami marhite sian pangalau sian nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang siang pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutu dohona uhum hami, alani dosa nami i, alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardengkan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan nami, Yesus Kristus, Tuhan nami. Sai sesa madosa nami saluhutna, jala suru matondi parbadia turoha nami be, asa tarbahen hami mangoloi ho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda, na pinarbagam di akkana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tuhita hombar tu akka dosata, jala dang dibaloson tuhita hombar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka namak kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 64 ayat 4 nong morudo muse sataon. Namun bila aku dosa, mengulang dasarmu, dan racun masa di Tuhan Yesus Nazaret, dan dibaloson Tuhanku, Tuhan ombar tu dosaku, sai di palambas rohamu, murni Tabegema hatani debata turpuk di ari mingguon. Datar surat di Pesalmen 20 sia, ayat sada, ta rodi 10 sada, tajaha mano mersika soring, di ayat dapar pudi ramai tamat jaha, Pesalmen 20 sia, ayat sada, 1 10 sada. Tuara ni Jahoba di bagasan ronggur, ende sian sidapit. Lehoma tu Jahoba, hamu ali akka anak ni debata, lehoma tu Jahoba hamuliaon doho hagogon. Lehon matu Jahoba hamulion ni goarna,
Marsomba mahamutu Jehovah, mamake pahean parhaduhuan. Tuara ni Jehovah do di atas ni akka aek, debata ni hamuliaon parohon ronggur, Jehovah do di atas aek akka nabulun. Suara ni Jehovah do mardongan hagugoon, suara ni Jehovah mardongan hatongamon. Suara ni Jehovah do upunakon akka hau ares, jala dipunakon Jehovah do akka hau ares di Libanon. Uhud panilhani halon nasida di songon anak ni lombu, nang Libanon, nang Sirion, songon anak ni Horbo jalang. Suara ni Jehovah do mangurasahon zilam ni api. Suara ni Jehovah do mambahen hubutal halongonan, di hutal Jehovah do halongonan kades. Suara di Jehovah do mabaen marasar akka tini, jala di palanga do akka tobak, jala sudena di baga sajorona iman do hamuliaon. Marhabangsa do Jehovah makorhon aik nasumar, jala marhabangsa do Jehovah pabua raja rodi saliling-lilingna. Ramai tamaja, lehonon di Jehovah do sogo pargogo tu bangsonai, tupahan di Jehovah do sogo bangsona mardame-dame, songoni masakna. Martua do akan atu mangihon hata ni debata jalan nopyopsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 706 ayat sada dohot 2 godang ni pasu-pasui. Godang dipasui di leho Tuhan narobi asi-asimi mahite anak pin jalo mapuji yakin Yesus ipaluai, oh ya mongot usurgai, pernidahan sengamoni. Tondong nang ale-alei, palason rohaki. Alaina umuli boyau anak pin jalo mapuji yakin Yesus ipaluai boya mongot usurgai pernidahan sengamoni. Tahati dakom ma haporsiaw tai, songon na hinatindakon ni dongatta sa haporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siang tondi perbadia, andorak soa bubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit di panguman ni silatus, tamate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubona toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul di siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tutanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai namandok,
mulak mangulu dosogot daging ni halap nong mate, rodi hanguluan nasora sudah. Amin. Tabi gemat tikting di huriata di mingguan. Parhalado HKBP Serpong, Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan, di bagasan joro, dohot na patupahon parmingguan di bagasata ganup marsada-sada. Lao suhut ma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun, turuas nihuria, nama ulang tahun, Ari hatu tubuh, dohot nama ulang tahun Parsaripeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhan tamahita saluhutna. Guarni mingguta ima minggu parjolo dung Epipanias. Minggu tanggal 8 Januari 2020. Masuk mahita tu minggu parjolo dung Epipanias. Epipanias lapatana hapapatar, penampakan Allah, Allah menjadi manusia. Topik ni minggu ta ima hati goran ni debata dipahot di bagasan Yesus Kristus. Kehendak Allah digenapi di dalam Yesus. Parminggon sekolah minggu. Mamuka Minggu 22 Januari 2020 tolu di Patupa Mamusek permingguan sekolah minggu tusude horong. Ima horong prateka, horong na memet, dot horong na balga. Asa sude akan na tua-tua mamboan jala makaringgason ianak kon sekolah minggu persidohot di akka permingguani. Permingguan di gereja. Hombar tunang taboto di hari Jumat 30 Desember 2022 nunga ditetapkan pamarentata dang adong be pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM di negara tahun. Tapuji matuhata pamarentata pe nunga patu padalan nauli nadenggan menghadapi pandemion. Hombartusi permingguan di gereja adong 4 hali. Ima permingguan parjolo pukulonom marhata Indonesia. Paduahon permingguan paduahon pukul 8 marhata Indonesia. Patuluhon permingguan patuluhon pukul 10.30 marhata Batak. Papaton permingguan papaton pukul 10 itu marhata Indonesia. Prosedur dohot syarat namar minggu, nama dohoti permingguan ima ruas nihuria, nong dipaksin 2 hali, jalaboy patu bukti nong dipaksin molo di hapor luhon. Hudulan di sadabang kunagajang nungabe boy tu 4 halak per minggu. Dang adong be nomor di hundulan. Songon nong di sosoi pamaritata, asatong memakai masker, jala mendalaton protokol kesehatan di Harameon. Saleleng acara permingguan dohot di Nahumaliang gereja. Pinangidoma asa hot ruas nihuriata padalan protokol kesehatan, jala unang mabuka masker saleleng acara minggu. Kebaktian dohot tiki di lingkungan gereja. Pinangindoma asasude perminggu unduk jalarade madalaton arahan ni petugas na adong. Jala tadalaton ma aturan protokol kesehatan dohot denggan. Marusaha do huriata asalam dengan pakobasion tusude permingguan jala adong do evaluasi ganuk tinggi. Asalam dengan siang tiki tu tiki. Renovasi gedung no mention Christian Center.
HKBP Sipoholon. Nungabe sikop renovasi sebagian gedung Nomensen Christian Center di Sipoholon. Panitia kecil nunga manggarar sude biaya renovasi tu kontraktor na mangula ulauni. Gereja HKBP Serpong marhite panitia kecil mandok mauliate tu sude tangyang nang pangurupion marhite dana sian sude ruas. Asa gabe boy dengan mardalan renovasion dohot denggan. Songonima suarani titing di minggu tasadarion, titing parhepengon boy mata jaha, di laporan parhepengon nang di sagihon tuhita marhite WA group di ganup wikta B. Tapasada marohata martangiang mahita. Debata namarha bangsa di Banua Gijang, nahutanda hami marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Gok puji-pujian doa sangapon mardongan moliatema di pasat rohanami tujolom. Di siala asini roham namandongan hami umbahin boy hami nuaing rotu bagas coromon. Memuji pasangapon kuarmu. Marhite ede puji-pujian doa tumangihon hatam nabadiai. Tuhan, marsombah hami tu asini roham, marhite tangyang pangondion nami. Asalehonomu hahi pason di sami saluhut ruasmu. Mulai sian pese-pese, danak sekolah minggu, remaja naposo, ama inalansia, parhalado pandita, songsoni akadongan nami, nagale di pamatang alani sahid. Na dirawat di jabu dohot di rumah sakit. Pasu-pasu rumah Tuhan, jama ma Tuhan, pamalu masude aka sahid sian pamatangna, pargogoi sude aka dokter, perawat, dohot obat na dipangan nasida. Asa boy hami, ari reng naro, rap, memuji pasangapon guarmi. Ale Tuhan, hubuan hami ma ditangyang nami, sude aka program ni huriam, ima pertangyangan wik nanaing patupon nami di bulan depan, program kategorial lansia ama ina remaja na poso sekolah minggu. Tuhoma hupasat kami Tuhan, saluhut aka rencana program ni huriam. Asa talup gabe haboran ni pasu-pasu Tuhami saluhut na. Tarnu mobi gabe bain sangat di guarmu. Ale di bata nami, satokin na ibigon nami mahatam na bediay, marhite na posom amang perdita rajiu na baban. Parsalay na posomi, pahirbakon hatam na bediay. Jala bahin matuhan, hatami gabi haboran ni akalas ni roha Tuhami ganup marsada-sada. Asalam tang haporsyon nami, papatar may jala lepok koturuhan nami. Asamar parbuy hatami di paranguluan nami. Jala matuhan tangyang nami, ele-ele nami on. Holan marhite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, si palua jala si hokop pami. Amin. Marendehita, sian buku ende nomor 707 ayat sada dohot 2, hagogo on dohot apul-apul. Kau
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debatana gabe turpuk jamita di bagasan parminggota di bagasan sadarion. Imana di enet sian Evangelium Matius biddu tolu. Mamukamay sian ayat 10 tolu rodi ayat 10 pitu. Evangelium Matius biddu tolu ayat 10 tolu rodi ayat 10 pitu. Songonon maridok disi takasma tapai hutihut. Dididi si Johannes Tuhan Yesus. Ujui maro Yesus sian Galilea tu batangaik Jordan. Laho padidihon ibana tu si Johannes. Alai majua do si Johannes di dogma. Audo nian patut didiomu ape horo madapot tonau. Alai didok Jesus ma madok ibana. Songoni majolo. Ay tamado tapajongjong nasa hati goran. Dungi diuloi ma ibana. Asadung tardidi Jesus pitor hehe ma ibana sian aihi. Jala mukap ma langit jala tarida ma mijur toddini debata, songon darapati sumonggopi ibana, laos makuling ma suara sian gijang, didokma, oddo anakku haholongani, halomoan ni rohaku do ibana. Ido yanggo sahatna. Uriani tuhatana hina holonga di bagasan Kristus Yesus, di tonga-tongani parngoluota siganu pari, di bagasan ngoluta nang di partikian si saunari, kotu bodo hita jupang tu bagasan sada sikap manang sada suku-sukun napataruhon hita tu bagasan sada pangatusion, songod dia do hita mangalapati taridaan manang kehadiran di debata di tonga-tongani parngoluota. Totu merujuk tu si boido hita madokon buasa hita, mengapa kita merasa keberatan menaati Tuhan. Totu di bagasani boido alusata mungkin saja kita keberatan terhadap ketaatan kita terhadap Tuhan, mungkin saja tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan di dalam kehidupan kita. Dan mungkin saja karena tidak sesuai atau tidak cocok dengan apa yang kita harapkan di dalam hidup kita yang sekarang. Alani boido jupang hita gabe aka parungutunguton di bagasan parngoluota ketika apa yang kita harapkan, apa yang bahkan kita doakan tidak seturut dengan apa yang kita inginkan di tengah-tengah kehidupan kita. Alania kadamang dainang nahina holongat di bagasan Kristus Yesus molonunga dung tajaha Evangelium Matius bidutolu ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 pituon. Kotu dipataru mahita tu bagasan sada alus satu jawaban yang diutarakan kepada kita marhite sudut pandang nai baru alus nai baru bolo tumpe di bagasan turpuk tahun jawaban yang diberikan oleh Yohanes itu tentu saja boidoi songon alus ni si Yohanes di tonga-tonga ni ngoluta si ganupari di tonga-tonga ni ngoluta si saunari alusta terhadap keberatan-keberatan kita di saat menaati Tuhan Allah di tonga-tonga ni parngoluota. Dia madosorna totu ketika Yohanes juga keberatan untuk menaati Tuhan, tentu saja diawali dengan dia tidak mengerti terhadap apa maksudnya Allah. Dang takas dia tusi ibana dia do maksud dan tujuan di debata ketika Allah di dalam hal perbincangan yang dinyatakan di tengah-tengah kehidupannya di bagasan ngolu ni si Yohanes dan komunikasinya dengan Yesus Kristus. Taida ma di bagasan turpuk tahun dipuka do turpuk tahun marhite
sada penggambaran yang dinyatakan bahwa ujui Roma Yesus sian Galilea tu Sungai Jordan. Galilea dan Jordan adalah jarak yang ternyata bisa ditempuh dengan berjalan kaki dan bukan jarak yang sangat dekat. Totu di patarida hodo di bagasan terjemahan di bagasan ayat 10 pati. Ternyata cara Yohanes melakukan ketika dia diterjemahkan di dalam bahasa Batak menjua di bagasan bahasa Indonesia, Yohanes mencegah dia. Tentu saja ini dapat dipahami bahwa yang dilakukan oleh Yohanes, nah diulahon ni si Yohanes padidi ima, dia benar-benar menghalangi Yesus itu sendiri. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari, puasa songoni hataridaan manang sikap dari Yohanes Pembaptis yang benar-benar menghalangi Yesus, tentu saja berkaca dari sisi kemanusiaan Yohanes, di ida ibana dia merasa tidak layak, dia merasa tidak pantas, dia merasa tidak pas untuk melakukan apa yang dimintakan oleh Yesus. Alani nanaeng idot tamarhite sikap marhite ungkapan na parjoloon taida ma sada resolusi yang bisa kita temukan di dalam konteks kita kekinian di tahun 2020 lon. Naparjolo dipaingot matuhita resolusi naparjolo nanaing idota jala si ulahonota di bagasan parngoluota si sonari ima bohado hita mangatusi apa yang menjadi kehendak Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Dia dolomo ni rohani debata di tonga-tonga ni ngolu tahun manang apakah yang Tuhan inginkan dari kehidupan itu sendiri dan hidup yang sedang kita jalani. Sikap yang pertama ini menghantarkan kita bagaimana hidup di tengah-tengah persekutuan, bahwa hidup kita dihantarkan bagaimana kita memperbanyak aktivitas berdoa, bagaimana di dalam persekutuan-persekutuan kita dengan Tuhan, setidaknya dengan cara-cara yang demikian kita bisa semakin mudah memahami apakah maksud dan tujuan Tuhan di dalam kehidupan kita. Dia dona naing dohonon di debata di tonga-tonga ni parngoluota siganupari. Artinya amang inang, karena kita semakin dapat mengerti dan memahami isi hati Tuhan, maka tentu saja dalam hidup yang kita jalani, dalam hidup yang kita sedang jalani sekarang, sekeras apapun yang akan kita lalui dan yang sudah kita lalui di dalam kehidupan ini, tentu saja sikap pengenalan itu tidak akan begitu gampang, tidak akan begitu mudah untuk membuat kita bersungut-sungut. Dang murah kita molotung maol petadalani parngoluon si saunari, seolah-olah jawaban dari doa-doa kita belum diberikan oleh Tuhan Allah. Dang murah-murah kita madabu tu bagasan sikap nama rungut-ungut. Alai gabe laluat tamai kita akan melalui perjalanan kehidupan itu, baik itu berat, baik itu ringan. Perjalanan hidup itu akan menjadi satu perjalanan hidup yang menyenangkan ketika kita melihat perjalanan hidup itu dalam rangka mengungkap maksudnya Tuhan di tengah-tengah hidup kita. Dalam rangka mengungkapkan dia donani dok ni debata di tonga-tonga ni parngoluota totu di sido sada hataridaan dia donani dok ni Yesus tu si Yohanes padidi. Di bagasan ayat 15, totudang adong pola perdebatan yang sengit. Di dalam ayat yang 15 didok, alai didok Yesus matu ibana. Songoni majolo. Aitamado pajongjongon nasa hati goran. Dungi
dioloi ma Jesusi. Alania kadamang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, Yohanes Padidi yang menaati apa yang diperintahkan oleh Yesus. Totu di bagasano di pataridahon ma sahat mahita muse tu bagasan persoalan na paduahon. Molonunga talewati sisi menerima, mendengarkan, dan memahami satu perintah. Totu boido dohonota dia dona tarida di bagasan ngolu ni si Yohanes Padidi. Totu tabandikon tu si Yohanes Padidi di bagasan turpukton setelah dijelaskan, setelah dia mengerti, tentu saja tanpa memperdebatkannya, dia menaatinya. Dia melakukan itu secara holistik lapatanna, dia tunduk kepada kehendak Allah itu sendiri. Dan tu kehendakna. Alai tunduk ibana tu kehendak ni debata, namar suruh ibana tu bagasan ulau ni. Totu di bagasani resolusi na paduahon na ditawarhon ni Evangelium Matius tu hita. Ima bohado hita di dalam memperbanyak pencarian kita akan kehadiran Allah di tengah-tengah kehidupan kita dan mengetahui semakin banyak apa yang Tuhan kehendaki di dalam kehidupan kita. Di padomu mai jala di pataridahon mai songo dia hita mangatusi padidion nong tajalo di bagasan parngoluot. Totua kadamang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, radang obe parjolo sahali taringoti manang tatangihon panorangion taringot tu padidion nabadia. Di Huriata Protestan di HKBP totu dua do ulaon sakramen na dipatupa di tonga-tonga ni Huriata. Padidion nabadia dohot ulaon nabadia. Totu di bagasani di pataridahon masakramen na parjolo di hita di bagasan turpuk sadarion adonanaing atusata marhite padidion na di jaloni Yesus dohot padidion naong tajalo di bagasan parngoluot. Totu na parjolo di bagasan turpuk tao di pataridahon ma marhite Matius bidutoluon di pataru mahita tu bagasan sada pangatusion dia dona dimaksudton ni Injil Matius terhadap baptisan itu sendiri. Totu marhite ayat 15 na parjolo di pataru dohita bahwa tujuan dari baptisan tersebut adalah penggenapan akan kehendak Allah, bukan kehendak Yesus, bukan kehendak Yohanes, tetapi penggenapan terhadap kehendaknya Allah. Totu di bagasani di pataridahon ma bahwa Yesus yang mengatakan kepada Yohanes Pembaptis supaya berjalanlah hal tersebut terjadi. Unang pola godang pertimbangan-pertimbangan yang dilakukan untuk menerima baptisan itu sendiri. Artinya amang inang di pataridaho do di bagasan turpuk taun bahwa ketaatan yang dimaksudkan oleh Allah tentu saja tidak sebatas ketaatan yang dilakukan sebagai ketaatan musiman. Contohnya, totuna di tanggal 24 na di malam Natal, kewalaha do panitia Natal, ala dang terjangkau jala, dang niripu songoni godang ni ruas ni Huria HKBP Serpong, jala ternyata songo kami perhalado, sadar ma di bagasa tanggal 24, ay masa geleng go HP gereja ni HKBP Serpong. Sudah ruangan penuh. Alai sadana nang siya tidak kono tadisi adong madisi muncul ruas ni Huria dohok na so ruas ni Huria na terdaftar yang mungkin kekristenannya juga ketaatan dalam kekristenan kapal selam. Ay gudang duna sutinada dakya rupani binereng nang gua pala di pertangyangan. Bukan ketaatan yang demikian yang mau dimaksudkan. Alai ketaatan yang Allah maksudkan adalah ketaatan yang dia dibarengi. Bagaimana dia di dalam ketaatan dan ketundukan itu ikoradedo ibana berkorban.
Ikoradedo ibana berkorban menuju kepada maksudnya Allah. Dia dona di halomohon ni rohani debata di bagasani, totu di bagasani do di pataru jala di pataridaon tuhita nang di tonga-tonga ni parngoluota bahwa hidup orang-orang yang percaya. Jangan dilihat ketaatan yang dilakukan oleh Yohanes dan Yesus itu sendiri, hanya ketaatan yang sesaat-sesaat saja. Manang na temporer, alai ketaatan yang dibarengi dengan bagaimana juga Yesus mau berkorban, dia mau berjalan kaki dari Galilea ke Yordan, menempuh waktu yang tidak singkat. Artinya gambaran ini mengingatkan kita terhadap baptisan itu sendiri adalah perbuatan ni debata. Napa duahot di bagasan turpuk tahun molo perbuatan ni debata do baptisan yang diterima oleh Yesus Kristus itu sendiri. Totu dia do hatarida anna di tonga-tonga ni parnguluota. Masuk mahita tu bagasan pangatusion. Songo dia do huria Kristen Protestan, Batak Protestan mengatusi padidioni di tonga-tonga ni ajaran ni tonga-tonga ni huriata. Totu molo borhat hita mengatusi secara sederhana, molo adong na baru terdiri di bain acarana di Jabu, acara padidion, adong syukuranna, sai rodo akahata ni natorop madokon, sai didokdo padidioni, ima mangalap goar sian bagas joro. Saido tadok rupani dangi. Totudang sebatas di bagasan holan mangalap goar. Di tonga-tonga ni pangatusion. Manang di tonga-tonga ni ajara di tonga-tonga ni huriata. Totu di bagasan ini laho mangatusi padidioni bahwa baptisan yang berasal dari Allah, persyaratannya yang utama adalah karena Allah yang menetapkan. Allah ketetapan ni debatadoi alani bolotadok di bagasan pardalanan ni huriata jala hami sadiri pe huju pangi hami doi di HKBP Serpong nama bain persyaratan-persyaratan kemanusiaan untuk menerima sakramen baptisan kudus. Dia ma persyaratan hapor tibioni jolo Roma amang opungna syakuta ay tanggal seda do palapas ro opungna. Jolo Roma tulang na siya Amerika aya pala hola sasadaido tulang na. Jala ikot tulang na ido mamang kasubuk no namang. Jala jolo Roma tulang na. Di mereng maju tikini tulang na. Jolo boy maju amang marhusor. Adong dope muse nama dokon. Toy ma amang alasyak kangano boru do. Pinay maju anak bawa. Ido bena pala binay guardion Roma rito inna rupani. Sapi 5 boru torus. Ujung nga. Ngan lau mersiajar na merbaju iya nak konon baru pedibuan tuh bagasan padidion. Ido na masa di tonga-tonga ni huriata. Totu persyaratan keduniawian boy-doi menjebak kita terhadap apakah yang dimaksudkan Allah terhadap baptisan itu sendiri. Padidion nabadiai totu di bagasanido persyaratan yang utama dan terutama adalah karena Allah yang menetapkan. Totu dohonotama, baptisan tersebut adalah kemurahan Allah. Baptisan tersebut adalah perbuatan Allah. Baptisan tersebut adalah penetapan Allah sendiri. Alani dangadong persyaratan-persyaratan naasi. Totu di bagasani mulak kita nakaning tu bagasan songo dia do HKBP mengajarkon padidion nabadia di tonga-tonga ni huriata. Taida ayat 10 amangina. Asadung tardidi Jesus pitor hehema ibana sian aihi jala muka malangit jadi tarida mamijur todini debata songon darapati sumonggopi ibana. Lapatanna di bagasan perngoluota di tonga-tonga ni pangatusiota si saunari. Tentu saja gereja-gereja yang melakukan sakramen baptisan kudus dan terjebak HKBP mempersoalkan apakah itu caranya dipercik, apakah itu dibenamkan, apakah itu diselamkan dan lain sebagainya.
Totu di bagasani naing dohono tamat bahwa hal yang utama di dalam pemahaman itu bahwa yang dilakukan oleh gereja HKBP. Nah diulahot di tonga-tonga ni huriata ima adalah cara percik jala padidion tu poso-poso tu na baru sorang. Tentu saja agenda kita adong do tolu jenis sakramen padidion na naing si ulahonoto. Alain paling jojot di ulaho di tonga-tonga ni huria ima padidio tu poso-poso. Adong ma padidio tu na hinipu na boy di ulaho na toras manang naong makatidakon hapor siaon. Dohot padidion tu na magodang ima na marharoroan sian duru ni hakaristenon. Misal na bolo adong helat taparumeta rosya duru ni hakaristenon ikom majalo padidion na magodang may jala laos makatidakon hapor siam. Alai di bagasan di tonga-tonga ni huriatan laho mangatusi padidioni totu di bagasani unang tageser padidioni tu bagasan pemahaman mempermasalahkan airnya. Apakah airnya banyak atau enggak? Alana sejojok do kita terjebak di son. Bolo di san di gereja di beribaan amang ay disedia do kolam di joloi las tusido di sornopon mole si pataroa yanakon namilau merminggu tusi. Ada begitu. Tentu saja bukan. Baptisan tentu saja bahwa baptisan jangan digeser dengan persoalan air. Tetapi gereja kita HKBP tidak pernah mempersoalkan sejauh baptisan itu dilakukan di dalam nama Allah yang Tritunggal. Ido dasorna aka mangina. Alani molorope aka ruas nai baru. Sien duru ni HKBP. Molo nunga majalo padidion nabadia ibana. Dakya ta ulahon baptis ulang kepada mereka. Tentu saja ini mengingatkan kita bahwa baptisan yang dilakukan di tengah-tengah gereja kita adalah baptisan yang dilakukan di dalam nama yang Tritunggal itu. Tentu saja itu adalah sah di dalam hal bagaimana dia dimateraikan menjadi anggota kerajaan Allah. Dangarong baptisan ulang di tonga-tonga ni huriata. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Yang napaduahon di pataridahon ma di bagasan turpuk tahun songo dia do hitam mangalapati padidion na di jaloni Yesus do padidion natajalo di bagasan parngoluota. Totu di pataridahon ma Allah telah memberkati air tersebut dengan firman. Sarupa doi songon sakramen napaduahone. Ketika kita menerima sakramen perjamuan kudus yang baru tanggal 25 kita terima. Ketika kita menerima inilah tubuhku, inilah darahku inna. Hatani debatana di pasaha nai. Di sanalah terjadi firman yang menjadi daging. Firman di dalam Kristus Yesus yang menjadi darah Yesus. Ido nama pergogoihon laho makaporseai ibana. Lapatanna. Molodanga dong hatani debatai. Roti dan anggur itu adalah roti biasa dan anggur biasa. Waktu di bagasani di pataridahon ma hal nasarupa. Formula nasarupa di bagasan padidion nabadiai. Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus ada di dalam air tersebut. Allah yang menggerakkan dirinya ke dalam air tersebut sehingga baptisan tersebut berlangsung. Saya ada suku-suku na menarik na kaningsian perhalado di minggu pagi. Idok songonon. Bohado hadirion ni Yesus tiki macalo padidion nabadia. Apakah dia 100% manusia? Apakah dia 100% Tuhan? Totu kacamata dan sudut pandang nananaing pataridahonota ima. Kedatangan Yesus di dalam baptisan itu adalah pataridahon hauduhonna tu debata namar suru ibana. Bahwa baptisan yang dia terima itu tentu saja di dalam kemanusiaannya sebagai manusia dan sebagai anak Allah yang Allah sendiri Bapanya memerintahkan dia kepada baptisan itu sendiri. Oleh karena itu Bapak, Ibu, Saudara-saudari, firman yang ada di dalam air itu tentu saja memberi kekuatan kepada orang yang menerima baptisan itu sendiri.
Jela odo na pangatusion nama saya mendasar di bagasan pernguluota di tonga-tonga ni huriata di bagasan partikian si sonari. Totu molo tungpe di bagasan katekisasi pranika, saya dipaingot donian aka calon-calon keluarga, molo nunga Mariana kok kamu anong, unang paliling nilekku buat kamu yang nak komuna itu bagasa padidio. Saya secara pribadi selalu menitipkan itu kepada keluarga-keluarga baru. Alai jupang hita dosongot sinakingani dung magodang, dung merdala dadana hidi buat tupadidion dihuriat tot tajupangi. Ahado nama baik songoni tentu saja apakah baptisan itu dia tidak mengerti? Belum tentu. Saya mulai semer guru melu ngani patorang. Alai di bagasan posisi napa dua sinakingani. Apakah ketaatan itu untuk melakukan kehendak Allah, manang kehendak pribadi? Tentu saja baptisan adalah kita yang menjadi sakabona. Jadi molo taparrohahon misalnya di bagasan pernguluota, dia donani dokna sakabona. Ya, jadi bolo misalnya di tonga-tonga nih kehidupan kita setiap hari. Bolo misalnya adong bunga muna di jabu, laho manerakok kamu untuk membagi ini kepada pot-pot yang banyak, ya artinya pokok yang paling unggul itu dak kia doni di papinda, alai akka anak-anak neido maranaki mamuse di papinda matunasi. Artinya marhite penggambaran na naing dohonona, baptisan kita yang menerima baptisan itu di dalam kehidupan kita yang sekarang. Kita menjadi sakabona dohot isedo dengan Allah yang Tritunggal itu. Kita menjadi satu tubuh dengan Allah yang Tritunggal itu. Artinya amang inang, dari baptisan yang demikian, nama kita, namamu disatukan atau dikaitkan dengan nama Tritunggal itu sendiri. Jela odo nama saya dasar na penting di bagasan Matius biduto luot di pataru tuhita ketika kita menerima hudi di maho di bagasan goar di debata ama anak dohot di perbadia. Di saat itulah namamu, nama yang dibaptiskan itu dikaitkan dengan nama yang Tritunggal itu sendiri. Totu disido sejatinya pekerjaan Allah dinyatakan dengan nyata. Jala ido dasar ni huriata amanginang molo totu di bagasan ngoluta si ganupari ido bena bolo songonawa agak karas do bolo madokono tuakkan namar guru terdiri. Totu di bagasani di bagasa pangatusion ni ngoluta si ganupari aidang taboto ahana masa sajom kemudian di bagasan ngolut todangi mangolu dupeau marsogok manangadang dak tau kita membotoi. Sama halnya di dalam kehidupan umat manusia. Ise maboto ngolu ni dadanak na baru sorangi. Supaya ini para orang tua juga bertobat. Adong naboy menjamini marsogot di mana mangolu? Hanya Allah yang menjamin kehidupan orang-orang yang percaya. Alani molo tungpe modding dadanak na sotar didi. Adong dota heboy di ulah kuria. Dadados dosongon nama kubur satai birupani panangga. Tanga dong aget datu si. Alani aha. Ima rikot ni padidion di tonga-tonga ni ngolu di parhuriota. Bahwa padidion itu sendiri akan merujuk kepada bahwa baptisan tersebut ketika kita jatuh lapatan nama tepe hita halak nong majalo padidioni, dia jatuh di tangan Tuhan. Dia jatuh di tangan Allah yang Tritunggal itu. Di sanalah kita hidup bersama-sama dengan dia. Totua kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ini bagi para kaula muda. Totu di bagasan perkembangan di ilmu pengetahuan do teknologi di bagasan partikian sisonari. Apalagi dia suka jajan rohani di sekolah atau di gereja yang lain. Tentu saja kita bisa saja jatuh kepada sikap meninggalkan iman kita. Iman kita kepada Allah yang Tritunggal itu. Alai ingot mahataon ketika kita mulai berpikir,
Ketika engkau mulai berpikir meninggalkan dia, ingat satu hal, bahwa namamu telah pernah dipersatukan dengan Allah yang Tritunggal. Ido nasotar sirang sian ngulu ni akka na porsea. Ido nasotar sirang sian ngulu ni akka na mangalului debata di bagasan parngoluona. Ketika kita mengingkari itu, sama halnya kita menghujat Allah yang Tritunggal itu. Sebab ketika kita meninggalkan dia, engkau sedang meninggalkan namamu yang dikaitkan dengan Allah yang Tritunggal itu sendiri. Alania kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Padohanot di pataru mahita dohonot tama bahwa padidioni baptisan itu adalah satu hal yang istimewa yang kita terima. Satu hal yang istimewa yang kita terima di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Nagabe suku-sukun, bohado au makangoluhon padidion nahujalo di bagasan partikian si sonare. Tentu saja hal itu selalu diingatkan kita dengan kita beribadah, dengan kita bersekutu. Ido bene satadok unang hatinggala kodi intro itu sih. Dia do intro itu sih. Marhite-hite guari debata Allah yang Tritunggal itu. Tentu saja itu mengingatkan kita terhadap baptisan kita. Roma muse ayat ni intro itu sih. Ima si hangoluhonot tadi bagasan ngoluta si ganupari. Asa dohonotama halak nong majalo padidiot di bagasan ngoluna dang boi be marmeam-meam halak nong majalo padidiot di bagasan ngoluna nung ngadikaito be ngoluna dohot ngoluni Yesus Kristus, kematian dan kebangkitan Kristus itu sendiri. Totumar hitei mahita di suara homma halak nong majalo padidion nabadiai idokma hata ni debata. Lalu terdengarlah suara dari sorga yang mengatakan, inilah anakku yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan. Suara yang sama yang disuarakan Allah kepada orang-orang yang menerima sakramen baptisan kudus di tengah-tengah gereja yang sekarang. Suara Allah ini juga menyuarakan kepada kita bahwa kita adalah anak-anak Allah yang dikasihinya dan kepada kita dia berkenan. Allah radedo ibana tajupangi, radedo ibana talului, radedo ibana mangalusi saluhuna. Komunikasi di dalam doa-doa kita di bagasan ngulusi sonari. Totu hitape akana porsea. Pasu-pasuon ni debatado hita marhite todinai jala pergoguan na do hita laho madalani ngolutai napaingoton hita bahwa kita adalah milik Allah, bahwa kita kehidupan kita adalah kehidupan yang dianugerahkan Tuhan laho mangulahon nahombar tulomoni rohana. Amin martang yang mahita. Mauliate matuhan rohanami di hatam nama makulingi hami di bagasan minggu dung epipanis di bagasan sadarion. Nunga di papatar ho ali Tuhan hatami nama makulingi hami jala na manabur-naburi haporsiaon nami. Papos rohanami ali Tuhan marhite padidion nang hujalo hami. Ima totong ali Tuhan nama perguguihon hami ari ganuk ari tiki ganuk tiki. Asa di tiki hubulus hami pe ali Tuhan aka hamaolon di bagasan ngulu nami. Pos rohanami rapon hodo hami ali Tuhan madalani i. Hodo debata nam pergugui hok kami. Asa tarula hok kami hobbar tulomoni roham. Homa totong ali Tuhan na mangajari jalan na manugu hami di saluhut na hagaleon nami aka dosa nami. Marhaporu satu homa hami ali Tuhan. Asa manotong mahoma masuk-masuk hami di bagasan ngulu si ganupari. Alani pos marohanami di nama dalani hari-hari ni ngulu nami ali Tuhan. Hototong nama dongani hami. Huingot tami ali Tuhan akan atoras. Naso mabuan ianakon na dopetu bagasan padidion na badia. Tutuhi roha nang pikiran na sida. Asa di hari koton ali Tuhan. Hodo na marsuru mabuan akadadanahi tu bagasan padidion.
Unang maadong ali Tuhan sian hami nang gosada, na mga bati na sida, asa rotu bagasan harajaunmu. Dongani na sida jala pasu-pasu. Asa marhiti sa luhu na ali Tuhan, pakkobasyo di tonga-tonga ni Huriam, marsangap maho nang dibagasan ngulu nami. Jalo mapamujion nami ali Tuhan marhiti Jesus Kristus, martangyak kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede o nomor 134, laos tapasaha mapiliata. Jesus wona Dehon ayat pitu rimah hita jongjong.
dihirim roh haki, dohot haholong haki, sai Tuhan asati, sai nasional Indonesia, sai nasional Tapasahat mapilian na tapabungon tuado pani debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hu parhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehoni, tudiru di bawataku. Dosa dohot guguki, rudi saluhut hartaku. Umasaha itu nasut satu kudu. Ali Tuhan debata amani aka hati uron. Haroroan ni aka dengan basa na mauliutus. Mauliate marohanami tuho ala di papatar ho holong dohot asin ni roham. Marhite-hite sian pangalehonmu di anakmu. Tuhan nami Jesus Kristus gabejol mahumokop hami. Huida hami siani godang ni holong ni roham. Dang nahasuhatan bidang na dohot gajang na. Dang natardodo bagas na jala dang natardungdung timbona. Ope pujion nami maho. Ala di pabisar ho barita nauli tuhami. Asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Saya si maroham. Sodangi mahami. Lehon matodim patiurhon rohanami. Asa torang huidahami. Habal gaummu dohot panodang nasyakoy. Say lehon matuhami. Say lehon mahami tu anakmu. Bahen upa ni halo jaon na. Ala na tinaon na. Hangaluton humokop hami. Asa masohot hami mangulahon dosa. Asa burju jala daulat hami marroha. Pabua mauleate ni rohanami. Say sungguli mahuriam. Asa olo mangalehon rohana dohot artanabe. Bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita nauli tu halak si pelebegu. Dohot tu parugamo na asing. Asa marongoman na sida Roma dapot to panodang naung bisari. Sa ilehon mahiras ni roha tu akka parbarita nauli. Asa hatop rarat barita nauli tu ganup huta na di tanoon. Sa ilehon hapistaran na siya ko tu akka panggonggomi. Dohot tu akka raja. Dohot tu suruan na pinabakit na. Asa dohot na sida patiurhon dalan barita nauli. Say pauduk marohan na sida. Asa rap hami manguloy pareta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say sau malomoni rohab di banua tonga songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Ai ho dona puna harajau dohot hagu rudi hasamapun
Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Oh